How much una fit gather? We no get any money. Why dem go say dem no get any money? Since for 2 months now, we've been running around. One naira I no see. Accusing, begging. All this for 2 months now. How do we do it? Eh? Is it from my husband's grave that I want to go and get it from? You sef, eh? Reality, check it now. Ah, Mama, I dey check am, I dey check am, but the way it is so, the money choke for the man. The money, you go help them raise the money. The money per se. Because for her to come tell you, you say she know you very well, and you sef, like say you get plenty money somewhere, you go help. Why you dey talk like that? I go help another, like, I no understand. Why you dey talk like that? Sister wey bring the issue come, na your friend too now. You go help raise the money small. She's not my friend. Hello. She no be your friend. She's a fan. She's not my friend. Okay, now she don get problem. She no be your friend. You see the problem. You see the problem about this. Why you dey talk like this now? That is, you see, that is why I used to tell her. She go just dey, she go dey trust people anyhow. Now, one of the friend wey you trust, no even fit help you. It's not her friend. Okay, now it's not her friend. Ah, take me, okay. Okay, it's not her friend. Do you know me before? He's just trying to help. Bro, do you know me before? Baba, I no need to know you. How she take be my friend? I no need to know you. If I be your wife friend, you no go dey throway money. Man, you go take am easy. Let's go to the station. I'm surprised. E don happen, e don happen. Let's go and bail her. How can he just be even irresponsible? You won't blame me. Husband will be here. He want now me brother to go and bring his wife for him. He even agreed that the wife left home. They were together last night, and they left together this morning. See, you no go blame her. He's frustrated. The whole incident, the money, the loan, everything, e full here. Na man. Man, see, man. We were begging him since, he did not take it. He did not accept the apology. So, Michael, you are this wicked. After begging you, after apologizing, even your sister join hand and apologize, your auntie join and apologize to you, my husband brother. After all the apology we rendered to you, you still arrested my daughter. When? Yes, you did. Is she not in cell? She is now in cell. She's now in cell. You arrested her. You arrested her? No, I was not aware. Nobody told me anything. What do you mean by that? You are not aware that your daughter is, your wife is in the police station. Your wife is arrested. I'm not aware. I'm not aware. When last did you see? When last we were together. We were together this morning. Okay, who arrested her? Who arrested her? I think it's the event planner or one of those people. She's one of those people after her because she's into many things I don't even know. Oh my God! Your daughter is even strange to me. Please spare me this, spare me this. She's your wife, for God's sake. How can you be here? Your wife is arrested. You don't know. What do you mean by that? Why you go say you no know say they arrest your wife? Like your own wife? Not person wey, no be person wey dey far from you. No, no, no. They arrest your wife, you are not aware. I don't understand. I was even trying to reach him. She just dey even make me aware. I couldn't reach him until I have to call you to help me bring him. She just dey even make me aware. I comot. Me and her been dey together this morning. I comot. I dey even try her number. As I see her here now, I wan even ask her say whether she get idea where she dey. You know? You wan ask her whether she get idea where your wife dey? Yes, na because I tell you, I comot. Okay, wait, let me come in. Please, I want to beg you for the last time. Na this your call even make me come back sef. I see her this morning, we dey together, she come comot. Before I comot, you know? See. Na your call make me come. Are you this irresponsible? Listen now, please. No, don't. I want to beg you for this last time. You are here as a husband in your house, your wife. Someone arrested your wife, you don't know. So no be you arrest her? No be me arrest am. Then who arrest her? Who arrested her? That's why they tell you say if e be say na the event planner or one of all those people wey she dey owe. And you don't know. You know say Then what do we do now? Ah. Okay. I don't know, because according to the event planner, the last time she came here, she said she gave her 2 days to bring the money. And 2 days has elapsed. 2 days don elapse. I feel like maybe it's the event planner that arrested her. But in as much as that, Baba, do something now. Please do something. Do something. We have been begging you, do something. Baba, do something. This is your wife. Do something. Do something. See, you guys should calm down. Make una calm down. Like I tell you, na me and am been dey this morning before I comot. Okay. So now I no know of the arrest. Na you dey inform me now of the arrest. Na even you wey call me sef, why I take come here? I tell you, fine, na emergency na. Okay, fine. The thing wey dey there na say you guys now as a family member have to rally round and get the money. Yes. Because I don't even have money now. From where? Where do I bring it from? I don commit. Wait, let me understand. What are you saying? What are you saying? Can you imagine? That we should run I don commit my money to. You are living with a woman and they arrested her. I don commit my money to plenty business. Wait. What are you saying? I just finish marriage. Ghana must go money. I no see. I dey try forget that one. She dey draw me inside more problem again. Okay, wait. May your wife family go rally round for 2.5 million. Pay the event planner. Yes. At least, see. Are you this irresponsible? At least, He doesn't have have enough. At least even if dem no get 2.5, even if dem no get 2.5, make dem even raise at least even if na 1 million, give event planner. From where? I go know as I go take talk about am. From where? From where? I don't know now. You guys, that is why you guys are family now. Yes. Eh? So that you can raise the money. My in-law, it's not like that. You're not the family. Baba, na your wife dey station. And that is why I tell them talk say make dem go raise the money. If dem raise, even if dem raise like 1 million, I go know as I take sort all that things. Eh? See, you don forget say my money dey hang. Eh? See, you don't need to leave her. I don't know why you want me to go and rally round. You don't need to do that. You married her, she's your wife. This is wickedness. Please, you should gather yourself and know how much is left with her and be able to gather money. There is no money anywhere. How did you know? It's your wife. Ma, according to her, she did not carry those money to the mother. Yes, she didn't bring. I don't know anything about it. Where the mother wan take gather 1 million? Me, I go apologize. But wait o, but wait. Where she dey when she dey do all this thing? Why is he being hard? Where she dey when she dey do all this thing? She's not aware of anything now. I don't know anything about that. Please don't leave my daughter. 2.5 million, he want him again. See, bros, do you know he's still paying some debt? Anything we must do. What, he has to do something. It's his wife. I dey beg you. What if the wife, the woman left his house this morning? Am I the one that will come and bury her if it's So why can't she bear her? Bros, bros, na your wife be this. This woman na your wife. This man is going through a lot. He's owing some people too. The wife too is going through a lot. It's like he's depressed. Mama. Okay, do you want to me? Nobody is killing me. Down now. The woman is his wife. This is his wife. Na him wife e be. I know that he's his wife. You go leave her for station? Why will I raise 2 million? Bros, you go let your wife sleep for station? He said he, for somebody like, if your friends hear about it, what will they say? You go let your wife stay station, bros? Think this thing now. Go and look for 1 million. See the woman, see the mother dey cry now. Then I will know where I start begging you. Is this what I've got? What I should get from you? Arrange 1 million and come. God, me, I will know how to beg him. I know he's going to do something. Nobody supported your wife from our family. We begged you, begged you. My husband is not here. Okay. My husband is no more. Make dem do something. At least make him no be say no make dem do am. Even if na 1 million dem raise, okay, make dem raise 500,000. If dem raise 500,000, I go see how I take do complete the money. Eh? I fit call the event planner sef. Follow am talk. Or anybody wey don get hand to arrest am. Because from here now, wey me and you dey talk now, I go go the police station. Based on say na you call me o. If to say I no love am, I no go come now. Okay, mommy, mommy, mommy. How much una fit gather? We no get any money. Why dem go say dem no get any money? Since all for 2 months now, we been running around. One naira no see. Accusing, begging. All this for 2 months now. How do we do it? Is it from my husband grave that I want to go and get it from? You sef, eh? Reality, check it now. Ah, mama, I dey check am, I dey check am, but the way it is so, the money choke for the man. The money, you go help them raise the money. The money per se. Because for her to come tell you, you say she know you very well, and you sef, like say you get plenty money somewhere, you go help. Why you dey talk like that? I go help another, like, I no understand. Why you dey talk like that? Sister wey bring the issue come, na your friend too now. You go help raise the money small. She's not my friend. Hello. Okay, she no be your friend. She's a fan. She's not my friend. Okay, now she don get problem. She no be your friend. You see the problem. You see the problem about this. Why you dey talk like this now? That is, you see, that is why I used to tell her. She go just dey, she go dey trust people anyhow. Now, one of the friends wey you trust, it's not her friend. It's not her friend. Okay, now it's not her friend. Ah, baby, okay. Okay, it's not her friend. Do you know me before? He's just trying to help. Bro, do you know me before? Baba, I no need to know you. How she take be my friend? I no need to know you. If I be your wife friend, you no go know. Beg your brother. The things wey she don do, she tell me. What is all this? Arrange what? And I no get 1 million to suffer. Na that, na this one I tell you. This economy no reach your side. What dey worry you now? Arrange something. I know what to do. From where? From where? Mommy, calm down. All of you are equally the family. Yes, you are in-laws. You should Now when problem arise, we dey be family. What this thing has generated to in my family. Eh, but we have apologized. Yeah, mommy, calm down. It is because he refused to handle it on time. That is why. Yes, we have been apologizing. Oh, yeah, oh, yeah, wait. It's all right. The mistake is done. But he has to do something to help. Oh, yeah, wait. Can we calm down, please? Can we calm down, please? Bros, what can you do? You get the event planner number. You dey sure for you say na the event planner na arrest your wife. What can we do? No, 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 we never talk anything. You don dey tag your wife to be my friend. Obviously, if she no be your friend, she go bring the matter come meet you. You be your enemy before. Na im make am my friend. You wan tell me say you be your enemy? If your wife go seek for counseling, mean say she be the person wey dey do counseling. She be the person. Wetin dey make her go seek for counseling wey she no fit sit down inside her house solve the issue once and for all? Na she take be my friend. I go just see your wife now, I go just cough 1 million give her. Na so I be na. Go dey give married woman money na. You no fit help person. You no fit just help person. If I get, I fit help her. Baba, she be married woman na. Why you talk like this now? You be adult, pass am. Tell him to bail his wife. I'm an adult. You too, you are an adult. Tell him to bail his wife. Not to allow him. Ma, ma, wait, ma, ma. It's not good. So, it is my daughter that you people are talking about. Ma, wait. I know say na your daughter. Yes. So you don't have any money anywhere. I don't have money. I don't have. I said I did not see 1 naira. Even 500,000, una no fit gather. There's no money. I don't have. 200,000. No, it's too small. Where do you get the money? Which one be 200? You were there. At least we been running around all this while, paying transport from far place to come and beg him. Here. All this while. Was I supposed to come and beg you before? We have been doing it so that peace will reign. You said you are coming from far to come and beg me. Was I supposed to come and beg you? So that peace will reign. You have to, you have to, you have to listen. Bros, bros, I go like make we go the station. I don't mind. I'll leave everything I'm doing now. Mama, calm down. We should call the event planner. Maybe we'll sign an undertaking. But I know, e no go make sense say she sleep for station. Please. E no go make sense. Baba, na your wife be this. But they say bail na free na. She's supposed to come out now. For Lagos. Bail is free now. For Lagos. The family can go there. For Lagos. They play. For Lagos, bail is free. You have to go and see them. For Lagos, bail is free. She no do anything. If you go for police station, they'll say bail is free. Baba, you need money to bring am out again. You know what is obtainable. Baba, your wife. I don't know now. I don't know. Dem say bail is free. Bail no be free for Lagos. Okay, bail no be free. For Lagos, bail no be free. No be free. As far as she don reach station, she go sign undertaking. You na her husband, you go sign. No, na the family go sign. Baba, why you dey, you know, why you dey, the husband be here, and I will go and bail your wife for you. Wetin you dey talk now? So wait, supposing I dey very far when you come, if you dey station, no be your wife go first come meet you. Why you dey do like this now? Who dey? She's your wife. Did you not marry her? She's your wife. Stop doing this. Ask him o. If you dey situation like this, who you go first call? How I take dey sure when she do all this thing wey she do, she inform me. Ah, my in-law, please. Remember you talk to your brother. Bros. Talk to your brother. You did traditional wedding. And you did the white wedding. You marry this girl. If anything happen to you, na the girl dem go first come meet. If anything happen to the girl, you are the person that will first ask. No be her family. Even as her mother first know say they arrest her, na red flag. Anyway, na nonsense. Anyway, let's go to the station and try and. If we dey go, na your money you go use go. This one you say, "Let's go, let's go, let's go." Na your money o. I no mind, I fit bail her. But say pay 500,000 or pay 1 million, I no get, bros. I no go whine you. I no get. If I get, na smell o, na small thing. I no get. So you dey talk say we go go there, you go call the event planner, na you get her number. Talk well, please, talk well. All I know is that no matter what, they are going to arrange something. Something must cough out from their own hand, from their own pocket. Anyway, we go go sign undertaking. Call the event planner, make she meet us for station. Anyway, anyway, I go call the event planner. Me and my auntie go go there. We dey go from here. No be you and your auntie go go there. Na your wife be this now. Na my wife na. That is why me and my auntie dey go there. You still love this woman, sha? So you want my daughter to sleep in cell? You want make she sleep? You know say if e don pass 5 o'clock now, if 5 pass now, dem no fit bail her today again. That is why I say me and my auntie dey go there now. That's why I say me and my auntie dey go there. You drive come, I drive. Okay, fine. Okay, fine. Go. Make all of us go there. I go see wetin I go do. And now you dey talk like man, no be say your wife dey wahala, you wan leave am for there. You go first comot her. Then we go dey trash the matter. First comot your wife for fire first before you dey talk all this thing. No dey do like woman, bros. You be Igbo man. Igbo man no dey do like, dem no dey do like, dem dey spend. Odogwu dey throway money. Man, you go take am easy. Let's go to the station. I'm surprised. E don happen, e don happen. Let's go and bail her. Let's go and bail her. How can you just be even irresponsible? You won't blame me. Husband will be here. He want me mother to go and bail his wife for him. He even agreed that the wife left home. They were together last night, and they left together this morning. See, you no go blame her. He's frustrated. The whole incident, the money, the loan, everything, e full him head. Na man. Man, see, man. We were begging him since, he did not take it. He did not accept the apology. Mommy, let's go to station before they go die. Yes, let's go. Go.